Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita telah memasuki 10 kedua dari bulan Ramadan. Kalau tak salah hari ini hari yang ke-12. Mudah-mudahan puasa kita pada hari-hari berikut lebih sempurna berbanding hari-hari sebelumnya. Amin ya rabbal alamin. Ada nota lebih tak? Hadirin dan hadirat rahimakumullah, sebelum kita terjemah dan tafsirkan, bagus juga kita baca bersama. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Terjemahan ayat. Sesungguhnya kami telah menurunkannya Al-Quran pada malam kemuliaan. Dan tahukah kamu apakah malam kemuliaan itu? Malam kemuliaan itu lebih baik dari 1000 bulan. Pada malam itu turun malaikat-malaikat dan malaikat Jibril dengan izin Tuhannya untuk mengatur segala urusan. Malam itu penuh kesejahteraan sampai terbit fajar. Berikutnya kita ingin tahu makna perkataan anzalnahu, maknanya kami telah menurunkannya. Dhamirnya atau kata gantinya itu di sini dengan maksud Al-Quran. Sesungguhnya kami menurunkannya, apa? Al-Quran. Al-Qadri dengan makna asyarafu wal azamah, yaitu mulia dan agung. Atau at-taqdiru, ketentuan, atau ad-dayiq dengan makna sempit. Ini yang Ustaz katakan tadi, al-qadar ada 3 makna. Boleh dengan makna mulia, boleh dengan makna takdir atau ketentuan, boleh dengan makna sempit. Lailatul Qadar, malam kemuliaan, karena pada malam tersebut, karena pada malam tersebut amal saleh dilipat gandakan. Atau malam penentuan, karena malam itu ditentukan takdir manusia untuk setahun yang akan datang. Atau malam sempit, karena bumi pada masa itu sempit, dipenuhi oleh malaikat yang turun dari langit. Itu semua sebab-sebabnya.
Mengapa sempit? Ini sebabnya. Mengapa mulia? Ini sebabnya. Mengapa dikatakan malam takdir? Ini sebabnya. Nanti kita akan ulang balik penjelasan ini. Adapun perkataan ar-ruh di sini adalah Jibril. Jibril disebut sesudah menyebut malaikat, karena dialah malaikat yang paling istimewa. Menyebut khas sesudah am menunjukkan keistimewaannya. Min kulli amrin, untuk mengatur segala urusan takdir setahun berikutnya. Salamun, Allah tidak mentakdirkan di malam itu kecuali hanya kesejahteraan saja, atau sangat banyak ucapan selamat sejahtera dari para malaikat kepada mukminin dan mukminat. Tentu saja yang sedang beribadat, ya, bukan yang sedang tidur. Matla'il fajr, maksudnya terbit fajar. Waktu terbit fajar. Okey. Apa sebab surah ini turun, Ustaz? Yang dipanggil asbabun nuzul. Sebab turun ayat dikeluarkan oleh Ibnu Abi Hatim dan Al-Wahidi daripada Mujahid bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang seorang dari Bani Israel yang bersenjata lengkap lalu berjuang pada jalan Allah selama 1000 bulan. 1000 bulan dia berjuang selama 1000 bulan. Kaum muslimin sangat kagum mendengar kisah tersebut. Kisah tentang siapa tadi? Orang Bani Israel yang berjuang di jalan Allah selama 1000 bulan. Karena orang-orang beriman begitu kagum mendengar kisah Bani Israel itu, lalu Allah menurunkan surat Al-Qadar ini, yakni jika mereka melakukan amal saleh bertepatan pada malam Lailatul Qadar, niscaya mereka akan mendapat ganjaran pahala dari sisi Allah lebih baik dari lelaki Bani Israel itu. Khairun, bukan sawaun, bukan sama dengan. Khairun, better, lebih baik. Mungkin Allah akan bagi 2000 bulan, mungkin 3000 bulan. Pokoknya lebih baik dari 1000 bulan. Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat, kita rasa sangat perlu kita beri motivasi sempena pertemuan kita terakhir untuk sesi ini, sehingga dalam seminggu 2 minggu lagi ini kita akan jumpa malam ini, kita akan tergugah. Tafsiran ayat, minta maaf, ini ada kesalahan terbalik, ini biasa dalam internet, tapi tolong baca yang betul. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Tolong betulkan, ya, sebab Ustaz baru tadi ingin nasihatkan supaya dapat ganjaran berganda. Bagus tak kita photostat yang hanya 4 muka surat ini 100 ke letak di surau di taman masing-masing? Betul tak? Tapi dengan syarat kita kena betulkan dulu yang ini. Paling kurang kita photostat ayat dalam Quran tu, kita tampalkan di situ, baru di photostat lah.
baru diputus state. Ya. Seingat Ustaz, salah tu tulisan yang ini saja, yang lain itu semua betul. Ya, jangan sampai nanti apa kata orang. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran pada malam kemuliaan. Di dalam ayat ini Allah menerangkan dengan jelas bahawa Al-Quran diturunkan pada Lailatul Qadar, malam kemuliaan, yaitu Lailatul Mubarakah, malam yang penuh dengan keberkatan. Ustaz jelaskan sedikit. Hadirin dan hadirat, tafsir Quran yang paling tinggi kualitinya bila Quran tafsir. Tolong ikuti. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sesungguhnya kami turunkan Al-Quran di malam Lailatul Qadar. Ayat ini ditafsirkan oleh ayat 3 surat Ad-Dukhan. Tolong ikuti. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Sesungguhnya kami turunkan Al-Quran di malam yang penuh berkat. Lailatul Qadar dengan malam yang penuh berkat, malam yang sama atau malam lain? Sama atau lain? Itu bermakna malam Lailatul Qadar itu adalah malam yang diberkati. Itu maknanya tafsir ini, ayat ini ditafsirkan oleh ayat ini. Itu namanya Quran, tafsir Quran. Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma dan lain-lain berkata, Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran sekaligus pada malam Lailatul Qadar dari Lauh Mahfuz ke Baitul Izzah di langit dunia. Kemudian menurunkannya secara berangsur-angsur bersesuaian dengan peristiwa yang berlaku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selama 23 tahun. Itu sebabnya sedikit pencerahan. Ketika Nabi ditanyai, Rasulullah, Lailatul Qadar itu turunnya bila dalam setahun? Nabi jawab dalam bulan Ramadan. Tertolong tak kita dengan jawaban itu sehingga tak perlu cari Lailatul Qadar 11 bulan yang lain? Yes. Sahabat tanya lagi. Dalam bulan Ramadan itu ianya turun 10 pertama ke di tengah atau terakhir? Nabi jawab 10 terakhir. Betul tak tertolong lagi 20 hari pertama? Sahabat tanya lagi, ya Rasulullah, 10 Ramadan terakhir itu malam-malam mananya ya Rasulullah? Malam, kata Nabi, usahakan pada malam-malam ganjilnya. Sahabat tidak berhenti di situ. Tanya lagi, malam ganjil yang mana satu ya Rasulullah? Nabi tidak jawab. Ya. So Nabi dah terbayang bila dijawab malam itu, akan tanya lagi jam berapa ya Nabi? Untuk dipasang alam, tidak bangun waktu itu saja. Pemalasnya manusia ni sejak dulu lagi. Bukan kita saja, dulu pun pemalas. Hadirin dan hadirat, nanti kita akan jelaskan. Tapi yang jelas, dia pada 10 Ramadan terakhir. Namanya Nuzulul Quran. Nah, Lailatul Qadar, nuzulnya Quran di malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar 10 ke atas. Apa pasal di beberapa negeri termasuk Selangor, public holiday 17? Bukankah 17 itu belum 20?
Camna. Camna. Boleh jawab? Tak. Pencerahannya begini. Itu sebabnya Ustaz sebut penurunan Quran dari Lauh Mahfuz ke langit dunia. Langit dunia maknanya langit yang paling dekat dengan bumi. Lapisan yang paling dekat itu langit dunia. Lauh Mahfuz ke langit dunia sekaligus 20, maaf, sekaligus 30 juzuk. Daripada langit dunia sedikit demi sedikit kepada Nabi, bermula 5 ayat pertama surat Al-Alaq, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, itu berlaku pada 17 Ramadan. Oh. Yang kita public holiday ni sempena penurunan peringkat kedua. Betul tak? Ini namanya pencerahan. Kan tak pasal-pasal kita salahlah kerajaan Selangor ni. Oh, jangan. Dua-dua betul. Yang namanya penurunan di malam Lailatul Qadar itu penurunan serentak Lauh Mahfuz ke langit dunia. 17 Ramadan memperingati jolong-jolong kali Nabi terima. Pertama kali Nabi terima 5 ayat pertama ketika Nabi sedang berkhalwat di dalam gua Hira. Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Terdapat 4 tempat di dalam Al-Quran isyarat tentang waktu turunnya Al-Quran. Maaf, betul ke? Betul? Betul ke? Betul ke sambungannya? Yang Ustaz baca betul? Okey. Kata Ustaz ulang, Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma dan lain-lain berkata, Allah SWT menurunkan Al-Quran sekaligus pada malam Lailatul Qadar dari Lauh Mahfuz ke Baitul Izzah di langit dunia, kemudian menurunkannya secara berangsur-angsur bersesuaian dengan peristiwa yang berlaku pada Nabi Rasulullah selama 23 tahun. Pada, kalau tidak tambah juga boleh, bermula pada 17 Ramadan. Bermula pada 17 Ramadan. Supaya tidak timbul kekeliruan, itu penurunan pada Nabi ini berapa hari bulan? 17. Terdapat 4 tempat di dalam Al-Quran. Terdapat 4 tempat di dalam Al-Quran isyarat tentang waktu turunnya Al-Quran. Dan ayat-ayat Al-Quran saling menafsirkan antara satu dengan yang lain. Tolong ikuti. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sesungguhnya kami telah menurunkannya Al-Quran pada malam kemuliaan. Surat Al-Qadar atau surat 97 ayat 1. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Sesungguhnya kami menurunkannya Al-Quran pada suatu malam yang diberkati. Yang ketiga, Syahrul Ramadan alladzi unzila fil Quran. Hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan, bulan yang di dalamnya diturunkan permulaan Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia dan penjelasan-penjelasan mengenai petunjuk itu dan pembeza antara yang hak dan yang batil. Al-Baqarah 185. Satu lagi ayat yang menyebut tentang penurunan Al-Quran. Wa ma anzalna ala abdina yaumal furqan.
Yaumal taqal jam'an, dan kepada apa yang kami turunkan kepada hamba kami Muhammad di hari Furqan, yaitu hari pertemuan dua pasukan, yakni perang Badar, Al-Anfal 41. Jadi kalau ditanya ada berapa isyarat dalam Al-Quran tentang penurunan Al-Quran, jawabnya 4 ayat-ayat tadi. Kesimpulan, Al-Quran diturunkan melalui 2 peringkat. Ini dia penjelasannya. Peringkat pertama diturunkan sekaligus pada malam kemuliaan Lailatul Qadar dari Lauh Mahfuz ke Baitul Izzah langit dunia. Sedangkan peringkat kedua daripada Baitul Izzah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara berangsur-angsur selama 23 tahun. Yang kedua, kedua-dua peringkat penurunan itu berlaku pada bulan Ramadan. Kedua-dua peringkat itu berlaku pada bulan Ramadan. Peringkat pertama pada malam Lailatul Qadar, malam yang penuh berkat, sedangkan peringkat kedua pada 17 Ramadan, yakni bersamaan dengan tarikh terjadinya perang Badar. Jadi bila timbul tanda tanya, Ustaz, kalau Lailatul Qadar itu kan 20 ke atas, Ustaz, mengapa pula penurunan peringkat kedua jadi ke bawah? Jawabnya, kata ulama, penurunan dari Lauh Mahfuz ke langit dunia dengan penurunan dari langit dunia kepada Nabi tak semestinya berlaku pada tahun yang sama. Betul tak? Kalau tahun yang sama kan macam mustahil dia jadi ke belakang. Jawab ulama, ia tidak semestinya kedua-dua penurunan itu pada tahun yang sama. Jadi tak ada masalah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, tolong ikuti. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr, dan tahukah kamu apakah malam kemuliaan itu? Pertanyaan dengan menggunakan wa ma adraka, dan tahukah kamu, mengandungi makna istifham litafkhim, menunjukkan betapa hebat, penting dan agungnya Lailatul Qadar itu. Ini sebagaimana pertanyaan tentang hari pembalasan. Wa ma adraka ma yaumuddin, dan tahukah kamu apakah hari pembalasan itu? Lalu sebagai jawabannya Allah berfirman, yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yauma idzin lillah, yaitu hari ketika seseorang tidak berdaya sedikit pun untuk menolong orang lain, dan segala urusan pada hari itu adalah kekuasaan dalam kekuasaan Allah. Al-Infitar 17-19. Allah bertanya tentang hari kiamat, wa ma adraka mal qari'ah, tahukah kamu apakah hari kiamat itu? Lalu jawabannya, tolong ikuti, yauma yakunun nasu kal farashil mabthus, wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Pada hari itu manusia seperti kupu-kupu yang bertebaran, dan gunung-gunung seperti bulu yang dihambur-hamburkan. Al-Qari'ah 3 dan 4. 3 hingga 4. Jadi maksudnya setiap pertanyaan yang diawali dengan wama adraka mesti menunjukkan perkara yang ditanyakan itu penting, hebat, istimewa. Nah, macam itulah mengapa Lailatul Qadar Allah nyatakan dalam bentuk pertanyaan menggunakan wama adraka ma Lailatul Qadr. Coba tengok apa jawaban Allah. Allah sendiri yang tafsirkan Lailatul Qadar itu apa. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr
Malam kemuliaan itu lebih baik dari 1000 bulan. Ini adalah jawaban atau tafsiran daripada pertanyaan di atas. Tahukah kamu apakah Lailatul Qadar itu? Allah Subhanahu Wa Taala sendiri menjelaskan di dalam ayat ini betapa hebatnya dan istimewanya Lailatul Qadar itu. Yaitu suatu malam yang jika kita beramal saleh bertepatan dengan malam tersebut, maka ganjaran pahala yang akan diterima oleh Allah, yang akan diberi oleh Allah Al-Wahhab. Betul tak? Betul tak Allah akan beri bagi yang beramal saja, yang tidur terlepas? Apa sebab? Al-Wahhab dalamnya ada sifat Allah hibah. Hibah itu subutiyah atau salbiyah? Subutiyah zatiyah atau fi'liyah? Dan perlu tak kepada ikhtiar? Sehingga dia dipanggil subutiyah fi'liyah. So far so good. Ibu-ibu dan bapa sekalian, Ustaz nak kasih tip supaya tidak lupa. Mau tak? Beritahu isteri, beritahu suami, beritahu anak-anak. Ulang selalu. Nasihatkan mereka. Dia lekat. Ustaz bukanlah kuat ingatan sangat, tapi karena Ustaz ulang, dia jadi lekat. Betul tak? Mau dengar hadis orang tua-tua? Lancar kaji karena diulang. Rawahu nenek moyang. Hadis riwayat nenek moyang. Betul tak? Lancar kaji karena diulang. Itulah rahasianya kata ulama tafsir. 5 ayat pertama Iqra disebut berkali-kali. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra wa rabbukal, berulang-ulang. Dari situ rupanya nenek moyang kita ambil ini inspirasi sehingga lancar kaji karena diulang. Pasar jalan karena ditempuh. Faham tak bahagian ini? Itu adalah sambungan dari bidalan tadi. Lancar kaji karena diulang, faham? Zaman Ustaz belajar dulu, sekitar tahun sekolah menengah dulu, diajar oleh guru sekolah agama tahun 60-an. Kata guru, bila ingin lekat satu-satu hafalan, satu-satu ayat itu ulang 16 kali. 16 kali lekat. Ustaz coba, memang betul. Itu sudah berapa tahun? 55 tahun yang lalu. Belum waktu itu tidak ada lagi tayangan filem macam hari ini. Pemandangan kita lihat macam-macam perkara tak senonoh. Dia tak cukup 16 kali. Tak cukup 16 kali. Karena sudah mula rosak. Dah mula rosak otak kita ni. Minda kita dah banyak masuk benda-benda yang tak senonoh. Dulu boleh tak dikatakan relatif pure lah sedikit kita punya minda. Betul tak? Pengaruh-pengaruh ini 16 kali cukup. Sekarang barangkali 160. Okey, kelas terakhir ni biar relax saja ya. Lancar kaji karena diulang. Pasar jalan karena ditempuh. Yang ini ni maksudnya bila satu rumah di dusun-dusun, kemudian ada tanah lapang 1 atau 500 meter pula ada rumah lagi. In between lalang setinggi pusat atau pinggang. Kita pula selalu bertukar lauk mundar mandir. Asalnya lalang tadi memang lalang, tapi karena berulang-ulang kita akhirnya kan membuat akhirnya satu lorong kecil. Itu maksud pasar jalan
karena ditempuh. Ditempuh selalu, di akhirnya jadi jalan. Itu makna pasar jalan karena ditempuh. Lancar kaji karena diulang. Baik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ayat ini menggambarkan betapa istimewa dan hebatnya nikmat yang Allah telah anugerahkan kepada umat yang serba daif dan lemah ini. Bayangkanlah, amalan dalam satu malam diberi ganjaran pahala melebihi daripada amalan 1000 bulan. Ia menyamai umur manusia yang cukup panjang, yaitu 80 tahun lebih. Kalau tak salah 84 tahun. Hadirin dan hadirat, bila kita mati umur 84 tahun pun belum tentu bermakna kita telah beramal 84 tahun. Betul tak? Paling kurang kita potong umur balik 14 tahun. 84 kurang 14 dari 70. Itu kalau balik umur 14. Kalau balik umur 40, baru kenal telekung, baru tutup aurat, baru berhenti dari minum arak, berjudi, berzina. Sedikit sangatlah kita. Betul tak? Sekedar pencerahan. Allahu Akbar. Lailatul Qadar akan muncul pada setiap bulan Ramadan, sebagaimana waktu yang makbul untuk berdoa pada setiap hari Jumaat. Dikeluarkan oleh Abd bin Humaid daripada Abdullah bin Makanis, Maula Muawiyah, katanya, aku bertanya kepada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Mereka mendakwa bahawa Lailatul Qadar telah diangkat, maknanya tak turun lagi. Abu Hurairah berkata, dusta siapa yang mendakwa demikian. Maknanya Abu Hurairah setuju tak? Tidak. Aku bertanya lagi, apakah ia akan turun pada setiap Ramadan? Jawab Abu Hurairah, benar. Aku bertanya lagi, mereka mendakwa bahawa waktu yang mustajab pada hari Jumaat sudah diangkat. Abu Hurairah menjawab, dusta siapa yang mendakwa demikian. Aku bertanya, apakah waktu itu ada pada setiap Jumaat? Beliau menjawab, benar. Itu sebabnya selain waktu yang mustajab itu, malam Lailatul Qadar juga termasuk tak setiap hari Jumaat. Yes. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pada malam itu, maaf. Tolong ikuti. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Pada malam itu turun malaikat-malaikat dan malaikat Jibril dengan izin Tuhannya untuk mengatur segala urusan. Di antara keistimewaan malam Lailatul Qadar ialah pada malam itu turun malaikat-malaikat sangat banyak dan Jibril ke permukaan bumi sehingga penuh sesak. Itulah sebabnya di antara makna Lailatul Qadar adalah malam sempit. Sempit karena apa? Permukaan bumi dipenuhi malaikat. Kalaulah malaikat itu boleh dilihat dengan mata kasar, tidak ada space yang kosong, kecuali semuanya diisi malaikat. Sesuatu yang apabila malaikat banyak bersama, mesti istimewa. Itu sebabnya kata Nabi, Allah memiliki malaikat-malaikat khas yang berterbangan di atas permukaan bumi untuk melihat dan mencari di mana permukaan bumi ada majlis ilmu. Bila ada di antara mereka yang mengetahui ada bahagian bumi diadakan majlis ilmu, lalu mereka memanggil rakan-rakan malaikat yang lain untuk sama-sama turun di
dalam majlis ilmu sambil mengembangkan sayap-sayapnya menaungi orang-orang yang hadir dalam majlis ilmu. Hadis sahih. Berdasarkan hadis tersebut, kita yakin tak bahawa kita sekarang ini berada di bawah naungan sayap-sayap malaikat? Itu sebabnya bila kita hubung kaitkan fadilat menghadiri majlis ilmu, tinggi tak? Siapa sungguh-sungguh ke majlis ilmu, niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Karena apa? Karena majlis macam ini dihadiri para malaikat. Dari sudut lain pula, apa faedahnya setelah menyebut malaikat disebut Jibril? Apa faedahnya bila dalam ayat ini tanazzalul malaikatu warruh? Roh di sini Rohul Kudus, yaitu Jibril. Apa faedahnya menyebut Jibril setelah menyebut malaikat-malaikat, padahal Jibril adalah malaikat? Karena Jibril adalah malaikat yang paling penting. Ustaz sebut perkara ini sebab dia ada kaitan dengan dakwaan orang. Kami, Ustaz, bukan beribadat pada Nabi, kami hanya berdoa. Apa salahnya? Berdoa memohon pada Nabi setelah baginda wafat boleh atau tak boleh? Mengapa tak boleh? Jawab pertama, karena berdoa memohon adalah ibadat. Kita kena sebut itu dulu, baru orang yakin. Macam mana Ustaz doa adalah ibadat? Sama dengan Allah, pada malam itu turunlah malaikat-malaikat dan Jibril. Itu yang Ustaz tanya tadi, mengapa disebut Jibril setelah menyebut malaikat, padahal Jibril malaikat? Kaedah menyebut, ilmu tafsir, bila menyambung sesuatu padahal dia bahagian dari yang disambung, maka faedah penyambungan itu menunjukkan dia bahagian yang terpenting daripada yang disambung. Oh, mungkin susah faham apa sambung menyambung, Ustaz. Contoh, tolong ikuti. Hafizu ala salawati wassalatil wusta. Peliharalah salat-salatmu dan salat yang di tengah. Nabi ditanya, ya Rasulullah, apa itu salat yang di tengah? Nabi jawab, salat asar. Maknanya, peliharalah salat-salatmu, yaitu subuh, zuhur, asar, maghrib, isya dan asar. Betul tak asar? Satu di antara yang 5. Faedah pengulangan dan asar menunjukkan asar salat yang paling penting. Tolong ulang. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya padamu kami beribadat dan hanya padamu kami memohon. Mengapa disebut memohon lagi? Padahal memohon adalah ibadat. Mengapa kepadamu kami berdoa? Padahal dah disebut kepadamu kami beribadat. Padahal doa adalah ibadat. Mengapa disebut doa sesudah ibadat? Menunjukkan doa adalah jenis ibadat paling penting. Lalu awak kata, kami hanya berdoa pada Nabi, bukan beribadat. Jahil. Yang jawab macam itu, jahil. Kalau disebut jahil, mereka marah. Boleh faham, Ustaz? Ayat tadi itu memberi kita begitu jelas. Sesuatu yang disambung
Padahal dia bahagian yang disambung menunjukkan penyambungan itu yang terpenting. Itu sebabnya kata Nabi, tolong ikuti, ad-du'a'u huwal ibadah. Doa itulah ibadat. Oleh sebab itu, doa boleh tak ditujukan kepada selain Allah? Tak boleh. Doa mesti kepada Allah Azza wa Jalla. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ayat di atas juga menerangkan bahawa pada malam Lailatul Qadar juga ditetapkan takdir untuk setahun yang akan datang hingga ke malam Lailatul Qadar berikutnya. Hakikat ini diisyaratkan oleh ungkapan, tolong ikuti, min kulli amrin, untuk mengatur segala urusan. Atas sebab ini pula lah di antara makna Lailatul Qadar adalah malam penentuan takdir. Boleh faham? Ustaz ulang kalau ada yang masih ragu. Hadirin dan hadirat, betul tak takdir telah ditetapkan oleh Allah sejak azali? Allah suruh kalam menulis apa yang akan berlaku. Hasil tulisan kalam inilah yang dipanggil Lauh Mahfuz. Penulisan itu berlaku bila? Yes, 50,000 tahun sebelum Allah cipta langit dan bumi. Lalu Ustaz, apa perlunya takdir itu ditulis lagi? Nah, ayat ini pula menjelaskan Allah renew kita punya takdir atas permintaan. Permintaan itu hendaklah diajukan pada 10 Ramadan terakhir bertepatan di malam Lailatul Qadar. Itu sebabnya dia dipanggil malam penentuan takdir ke Lailatul Qadar next year. Itu sebabnya bila ingin agar bisnes maju, ya Allah tolong majukan bisnes. Ya Allah luluskanlah dengan cemerlang anakku yang akan ikut UPSR, SPM. Ya Allah, anakku yang sudah sekian umurnya belum dapat jodoh, berilah dia, permudahkanlah dia mendapat jodoh. Lunakkanlah hatinya untuk menerima pinangan orang-orang yang baik-baik. Boleh minta tak? Apa yang kita minta itu yang malaikat catat. Yang tidur melepaslah. Minta maaf. Ibu-ibu, jangan sibuk buat kuih saja. Alhamdulillah kan sekarang banyak kuih tunjuk. Ibu-ibu manfaatkan masa untuk, jangan biarkan suami saja. Lailatul Qadar boleh dapat tak walaupun beribadah di rumah? Tidak ada yang mesti di masjid, tak semestinya. Tapi kalau kita boleh buat iktikaf lagi bagus. Ibu-ibu, karena ini pertemuan kita terakhir untuk sesi ini, 10 Ramadan terakhir tahun ini macam biasa Ustaz bimbing iktikaf 10 Ramadan terakhir di masjid dekat rumah Ustaz, Kampung Malaysia Tambahan, sebelah TBS sebelahnya. Surau itu atau masjid itu lebih kurang 500 meter saja dari TBS. Bermula malam 20 sampai malam terakhir. Cuma timingnya Ustaz tidak buat macam dulu karena kesihatan. Mula iktikaf atau tahajud jam 3 pagi sampai subuh, sahur bersama. Jam 3 sampai jam 5 suku, itu salat 2 rakaat tahajud, salam 2 rakaat tahajud, salam, tazkirah 20 minit. 2 rakaat lagi, 2 rakaat lagi tazkirah. 2 rakaat lagi, 2 rakaat lagi tazkirah. Mungkin dapat 4 kali tazkirah sampai kita sahur bersama, dan sahur disediakan.
Dengan cara begitu kita tidak ngantuk insya-Allah. Sebab ada tazkirah. Dan tazkirah pula Ustaz akan tafsirkan apa yang imam baca. Supaya kita dapat jadi kelas lagi. Boleh bagi yang mau datang, Ustaz harapkan sangat tolong SMS Ustaz untuk persiapan sahur. Dan alhamdulillah sudah ada yang sponsor untuk sahur selama 10 hari. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hakikat ini diperkuat dan ditafsirkan oleh Allah sendiri di dalam firman-Nya. Tolong ikuti. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Inna kunna munzirin. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Sesungguhnya kami menurunkannya pada suatu malam yang diberkati, dan sesungguhnya kamilah yang memberi peringatan. Pada malam itu dijelaskan segala urusan yang penuh hikmah. Ad-Dukhan 3 dan 4. Maksud urusan-urusan di sini ialah segala perkara yang berhubungan dengan kehidupan makhluk seperti hidup, mati, rezeki. Termasuk tak minta panjang umur, minta jodoh, minta segala-galanya. Boleh tak? Semuanya boleh kita minta. Dan apa yang kita minta, itulah bila bertepatan malam itu, malam Lailatul Qadar, semuanya ditulis. Itulah gambaran nasib kita setahun yang akan datang. Setuju tak kalau Ustaz katakan sangat rugi bila kita tak manfaatkan? Betul tak? Tidak ada jaminan kita boleh jumpa Ramadan dan Lailatul Qadar akan datang. Jangankan next year, Ramadan minggu depan belum tentu lagi. Lailatul Qadar 10 Ramadan terakhir yang akan datang belum tentu lagi. Allahu Akbar. Nah, tolong ikuti ayat yang terakhir untuk pagi ini. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Malam itu penuh kesejahteraan sampai terbit fajar. Maksudnya, malam Lailatul Qadar itu adalah malam yang aman dan sejahtera. Malam kebaikan dan keberkatan daripada Allah. Allah tidak menetapkan takdirnya pada malam itu kecuali keselamatan dan kesejahteraan. Sedangkan pada malam-malam yang lain Allah menetapkan kebaikan dan musibah. Tapi malam Lailatul Qadar itu yang baik saja. Allahu Akbar. Itu maksud salamun qaulam mir rabbir rahim. Malam itu juga malam keselamatan mukmin dan mukminat daripada gangguan syaitan. Dia tidak akan dapat melakukan kejahatan dan keburukan di malam itu. Maksudnya syaitan tidak boleh buat kejahatan di malam itu. Tapi ada juga orang minum arak, Ustaz. Berzina pun ada. Apa jawabannya? Yang itu itulah syaitan. Yang zina tu itulah dia syaitan. Yang syaitan jin ni tak dapat ganggu dia. Syaitan kan terbagi dua. Syaitan jin dan syaitan insan. Ayat 112 surat Al-An'am. Tolong ikuti. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa syayatinal insi wal jinni. Demikianlah kami jadikan bagi tiap-tiap nabi itu musuh, yaitu syaitan insan dan syaitan jin. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dia tidak akan dapat melakukan kejahatan dan keburukan di malam itu. Segala-galanya di malam itu adalah kesejahteraan hingga terbit fajar. Kesimpulannya, malam Lailatul Qadar mengandungi segala jenis kebaikan, keberkatan, penentuan takdir, rezeki dan kemanfaatan yang akan membawa kebaikan kepada agama dan dunia seseorang. Oleh itu,
bersungguh-sungguhlah mencarinya pada 10 malam Ramadan terakhir dan perbanyakkanlah doa di dalamnya. Hadirin dan hadirat, sisa yang kita belum jelaskan di malam 10 Ramadan terakhir tadi, yang paling utama untuk kita cari malam apa? Malam ganjil. Tetapi Ustaz, macam mana ya tidak menentukan malam ganjil? Sebab ada setengah-setengah tempat puasa lebih awal. Tak usah payah-payah, ikut sajalah ukuran bila bermulanya puasa kita. Namun demikian, Nabi pernah sebut dari malam-malam ganjil yang paling diharapkan Lailatul Qadar akan turun adalah di malam 27 Ramadan, malam 27. Oleh sebab itu para ulama tafsir menganalisa. Ada yang mengatakan, bila kamu lihat jumlah perkataan dalam Al-Quran, semuanya ada 30 perkataan. Inna anzalnahu fi lailati al-qadar wa ma. Menurut perhitungan mereka, Ustaz pun tak hitung, 30. Tetapi urutan itu sampai kepada perkataan hiya, itu adalah perkataan yang ke-27, dan hiya itu adalah Lailatul Qadar. Tolong ulangi. Salamun hiya hatta matla'i al-fajr. Maknanya salamun 26 salamun, hiya 27, hatta 28, matla' 29, fajar 30. Selamat sejahteralah dia, yakni Lailatul Qadar, hingga terbit fajar. Dia terletak pada urutan kata-kata yang ke-27. Setengah ulama setuju, setengah ulama tak setuju. Mukjizat Al-Quran bukan dari sudut itu, kata mereka. Dari sudut lain, Lailatul Qadar disebut dalam Quran hanya 3 kali saja. Berapa kali? Hanya dalam surat Al-Qadar. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar wa ma adraka ma Lailatul Qadar. Itu saja. Dan huruf di dalam Lailatul Qadar ada 9. Lam, ya, lam, ta, alif, lam, qaf, dal, ra. 9 kali 3 27. Allahu Akbar. Exactly macam itu. Betul tak? Tapi nasihat ulama, jangan kita nak kejar Lailatul Qadar malam 27 karena analisa itu. Yang kita jadikan pegangan ucapan Nabi. Bersungguh-sungguhlah kamu melebihi hari-hari yang lain untuk dapat Lailatul Qadar di malam 27. Itu yang jadi ikutan kita. Yang ini hanya sampingan saja. Jangan jadi ini ukuran. Boleh faham tak? Ya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi Ustaz ingin pelawa bagi yang ingin etikaf bersama, bermula kalau tak salah 6 malam 7 Julai 6 malam 7 Julai sampai berakhir. Malam ganjil dan malam genap kita buat sama. Bermula jam berapa tadi? 3 hingga subuh lah. Dah subuh bersorai. Okey.
Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan adalah manfaatnya. Mohon maaf kalau ada kekurangan dan terima kasih di atas sumbangannya. Kita masuk balik berapa hari bulan tadi? 3 hari bulan Ogos. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.